Kada fulan tolu, Sentru Nasionál Chega realiza enkontru ho parseiru estratéjiku husi liñas ministeriais hodi implementa atividade traballu sira. Enkontru entre Sentru Nasionál Chega ho parseiru estratéjiku husi liña ministeriál sira hala'o iha salaun Sentru Nasionál Chega Komarka Balide, Dili, Kinta, loron 2 fulan Marsu, tinan 2023. Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Maria Fernandes hateten, liuhusi enkontru ne'e atu atualiza progresu servisu sira iha CNC no hala'o esbosu lei kona-ba polítika nasionál separasaun ne'ebé mak tulun husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu elabora polítika ba reparasaun. Esbosu polítika ne'e hahú iha tinan tolu liubá. Atu atualiza de'it progresu servisu sira ne'ebé mak Sentru Chega halo, ne'ebé mak em relasaun ho mós servisu ne'ebé maka iha kada liña ministeriais, organizasaun sosiedade sivíl sira halo. Ohin loron nian, hanesan ohin maun Viriato hatete, ita sei rona aprezentasaun ida, esbosu polítika nasionál ba reparasaun. Ne'ebé maka ho tulun husi Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, DG Florencio ne'e, ita hahú elabora hela polítika nasionál ba reparasaun nian. Polítika esbosu ne'e mai husi kedan tinan tolu liubá, wainhira Sentru Chega komesa konvida na'in-rua sira hotu mai iha ne'e atu partisipa iha grupu traballu. Hahú husi inisiativa ki'ik sira ne'ebé mak ministériu barak halimar maka implementa. Entaun, to'o iha tinan kotuk, ami ho MSSI hanoin katak ita presiza polítika integradu para depois bele halo polítika reparasaun ne'e sai asuntu ne'ebé maka Estadu, Governu Timor-Leste nian. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál MCCI, Florencio Pina Dias Gonzaga hateten, polítika nasionál reparasaun husi MCCI ne'e atu dezenvolve no estabelese hodi kontinua implementa. Tanba sai matadalan importante ba rekomendasaun husi Chega ne'ebé hato'o ba MCCI, inklui liña ministeriais relevante sira. Atu hato'o lia-menon informasaun balu ligadu ho polítika nasionál ba reparasaun ne'ebé MSSI dezenvolve liuhusi kooperasaun ho Chega. Ne'e importante atu estabelese no kontinua implementa tanba bele sai matadalan ida importante ba rekomendasaun Chega ne'ebé hato'o ba Ministériu da Solidariedade Sosiál, inklui liñas ministérius sira ne'ebé relevante. Maibé, liuliu ba Ministériu da Solidariedade Sosiál, tanba ida-ne'e refere ba reparasaun sobrevivente vítima pasadu ninian, fundu pasadu ninian, ne'ebé prefere liu ba asisténsia no apoiu psikososiál ba sira. Diretór ne'e mós dehan, Ministériu Solidariedade Sosiál iha baze ba kooperasaun importante sira ne'ebé hanesan apoiu osan ba vítima sobrevivente sira iha pasadu. Kada vítima sira ne'ebé hetan difikuldade liga ho nia nesesidade, MCCI sei servisu hamutuk ho CNC, fasilita apoiu kada vítima hetan osan 500 dolar amerikanu. MCCI nafatin propoin orsamentu husi 60 to'o 80 mil dólares amerikanu ne'ebé tau ona iha planu hodi fasilita apoiu alternativu ba sobrevivente pasadu nian. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.